idirnáisiúnta an tamas atá ann inniu, agus is omí rud a chuir an áthas ghaltaí ranga 5 agus ranga 6 in Ngaelscoil an Chuilín. Cuireann pell áthas mar tá is grála mé agus tá mé coolbaire agus cuireann ceol áthas mar seanam an fiddle. Bhí an áthas nuair a bheith ag immert soccer, pell, amáneacht agus cisfeil. Bhí an áthas nuair a bhuaigh mé cluiche agus tá mé le mo plán agus ceirte. Cuireann mo chláán agus mo cairde áthas Cuireann mata átas mar tá sé an sumú tá sé éasca agus deachar agus is sprá lom mata. Bhí an áthas bhí spríle mo cairde agus seanam ceol. Mohann mé broúnar chuireann mé áthas ar daoine eile. An mana atá ag Gaelscoil an Chuilín inniu agus gach lá ná Bí Sanna Bí Sásta. Caitlin Hayes, nuacht cúla cethir, cúnta na hirbhí.